Je me tenais au seuil de l'église Saint-Sulpice, le cœur battant comme un tambour de guerre. Et d'un geste désespéré, je poussai la lourde porte en bois qui grinça comme un cri étouffé. Chloé! Arrête ce mariage! Hurlai-je, ma voix résonnant dans la nef vide, faisant sursauter les quelques invités qui se retournèrent avec des regards choqués. Elle, dans sa robe blanche immaculée, pivota vers moi. Ses yeux noisettes emplis d'une confusion qui me transperça comme une lame. Et à cet instant, je sus que mon aveu allait tout détruire. Paris bruissait autour de moi ce matin d'automne, avec ses feuilles jaunies tourbillonnant sur les pavés humides de la place Saint-Sulpice. J'avais couru depuis mon appartement du Marais. Le souffle court. Les larmes brouillant ma vue. Chloé, ma meilleure amie depuis l'enfance, allait épouser Julien, cet homme charmant mais fade que sa famille avait choisi pour elle. Comment en étions-nous arrivés là? Nous avions grandi ensemble dans les rues de Montmartre, partageant des secrets chuchotés sous les toits mansardés, des rires complices lors de nos escapades au Louvre, où nous imaginions des vies d'artistes bohèmes. Mais mon secret à moi était plus lourd, je l'aimais. D'un amour qui n'avait rien de fraternel. Un amour qui me consumait depuis nos années au lycée. Je repensais à notre adolescence, à ces soirées où nous dormions l'une chez l'autre, nos corps frôlant innocemment dans le lit étroit. Chloé, avec ses cheveux noirs ondulés et son sourire qui illuminait les pièces sombres, avait toujours été mon encre. Elle descendait d'une famille d'origine espagnole, installée en France depuis 2 générations, portant en elle cette passion latine qui contrastait avec la réserve parisienne. Sa mère, Isabella, une femme fière aux accents andalous, insistait sur les traditions, mariage, enfant, stabilité. La vie n'est pas un roman. Chloé, lui répétait-elle souvent. Moi, Alice, issue d'une lignée plus modeste, orpheline de père et élevée par une mère discrète, j'avais trouvé en Chloé une sœur de cœur. Ou du moins, c'est ce que je me disais pour masquer mes sentiments. Ce matin, alors que je m'habillais pour la cérémonie, un message de Chloé avait tout déclenché. Alice, j'ai peur. Et si ce n'était pas la bonne voie? Ces mots m'avaient électrisé. J'avais toujours su qu'elle n'aimait pas Julien comme elle le prétendait. Leur fiançailles, annoncée lors d'un dîner familial à Versailles, m'avait dévastée. J'avais faim la joie, serrant les dents tandis que ma poitrine se serrait. Mais aujourd'hui, je ne pouvais plus mentir. En entrant dans l'église, je vis Julien à l'autel, élégant dans son costume gris, son visage pâle trahissant une nervosité inhabituelle. Les invités, une quarantaine de personnes familles, amis d'enfance murmuraient déjà. Alice, qu'est-ce que tu fais? Siffla ma mère en me voyant avancer dans l'allée centrale. Elle était assise au premier rang, son châle espagnol drapé sur les épaules, un héritage de sa propre mère. Isabella, la mère de Chloé, se leva d'un bond, ses yeux noirs flamboyants. Sortez d'ici. C'est une honte. Mais je n'écoutais pas. Mon regard était rivé sur Chloé, qui descendait lentement de l'autel, sa traîne bruissant comme un murmure de regret. Parle-moi. Alice. Pourquoi maintenant? Murmura-t-elle, sa voix tremblante. Je pris une profonde inspiration, sentant le poids du monde sur mes épaules. Parce que je t'aime.
Chloé. Pas comme une amie. Pas comme une sœur. Je t'aime d'un amour qui me ronge depuis des années. Julien ne te mérite pas, il ne te connaît pas comme moi. Les mots jaillirent. Libérateur et destructeur. Un silence de mort s'abattit sur l'église. Julien blêmit. Ses mains tremblant sur le bouquet qu'il tenait. Isabella porta la main à sa bouche. Horrifiée. Ma mère. Quant à elle, se figea. Son visage perdant toute couleur. Ce que je ne savais pas encore, c'est que cet aveu allait déterrer un secret enfoui depuis des décennies. Un lien familial que personne n'avait osé révéler. Chloé s'approcha de moi. Ses yeux emplis de larmes. Alice. Comment as-tu pu garder ça pour toi? Sa voix était un mélange de douleur et de tendresse. Je tendis la main vers elle. Mais Julien intervint, attrapant son bras. Chloé. Ne l'écoute pas. C'est de la folie. La tension monta d'un cran. Les invités commençant à chuchoter furieusement. Nous sortîmes toutes les deux dans le jardin attenant à l'église. Sous un ciel gris menaçant. L'air était chargé d'humidité. Et les fontaines de la place gargouillaient comme des pleurs étouffés. Explique-toi, dit Chloé, s'asseyant sur un banc de pierre froide. Je m'agenouillai devant elle. Mes genoux heurtant le sol dur. Depuis nos 16 ans, quand nous avons dansé ensemble lors de ce bal masqué à la Bastille. Ton rire. Ta façon de me regarder. J'ai su que c'était plus que de l'amitié. Mais tu parlais toujours de garçon. De rêve hétéronormé imposé par ta famille. J'ai eu peur de te perdre. Chloé secoua la tête. Ses boucles noires dansant. Et Julien? Il est gentil. Stable. Ma mère l'adore. Elle dit que c'est ce qu'il me faut pour effacer les ombres du passé. Quel passé? Je sentis un frisson me parcourir. Isabella avait toujours été évasive sur l'histoire familiale. Parlant vaguement d'un exil d'Espagne pendant la guerre civile. Mais rien de plus. Peut-être que je me trompe? Murmura Chloé. Mais l'amour? Alice. Ce n'est pas censé être si compliqué? À cet instant, Isabella surgit. Suivie de ma mère. Assez. Tonna-t-elle. Alice. Vous ne comprenez pas ce que vous venez de déclencher. Ma mère. Les lèvres pincées. Ajouta, il est temps de dire la vérité. Mon cœur s'emballa. Quelle vérité? Chloé et moi nous regardâmes. Perplexes. Isabella s'assit. Sa voix baissant d'un ton. Votre père? Alice. N'était pas celui que vous croyez. Et Chloé. Ma chérie. Ton père non plus. Les révélations commencèrent à pleuvoir comme une averse parisienne. Isabella et ma mère, amies d'enfance en Espagne, avaient fui ensemble pour la France dans les années 70. Elles avaient aimé le même homme, mon père présumé, qui était en réalité le père biologique de Chloé. Un triangle amoureux tragique, caché pour protéger les apparences. Nous avons juré le secret, expliqua ma mère, les yeux humides. Pour que vous grandissiez comme des sœurs, sans savoir que vous l'étiez à moitié. Chloé pâlit. Des demi-sœurs? Alice et moi? Je sentis le sol se dérober sous mes pieds. Mon amour, déjà interdit par la société, l'était maintenant par le sang. La phobie interne me submergea,
Comment pouvais-je aimer ainsi ma propre sœur? Les invités sortaient peu à peu. Julien en tête. Son visage marqué par la trahison. Chloé. Dis-moi que ce n'est pas vrai. Implorai-je. Mais Isabella poursuivit, votre père a choisi ta mère? Alice. Mais il m'a laissée enceinte de Chloé. Pour éviter le scandale, nous avons inventé des histoires séparées. Chloé se leva. Chancelante. Pourquoi maintenant? Pourquoi nous avoir menti? Ma mère pleura, pour vous protéger. L'Espagne d'alors était impitoyable avec les familles brisées. La dispute éclata. Chloé accusa sa mère de manipulation. Moi de naïveté. Julien tenta de la ramener à l'hôtel. Mais elle le repoussa. Je ne sais plus qui je suis. Sanglota-t-elle. Je voulus la serrer dans mes bras. Mais le secret m'en empêcha. Était-ce de l'inceste? Non. Pas consciemment. Mais le doute s'insinuait. Paris, avec ses tours gothiques, semblait nous juger. Ce soir-là, chez moi, je tournais en rond. Chloé m'appela, Alice. On doit parler. Seuls. Nous nous retrouvâmes au pont des Arts, sous les lumières scintillantes. Malgré tout, mes sentiments pour toi sont réels, avoua-t-elle. Julien était une échappatoire. Mon cœur bondit. Mais la réalité nous rattrapa. Et le sang qui nous lie? Elle haussa les épaules, est-ce que ça change qui nous sommes? Les jours suivants furent un tourbillon. Isabella et ma mère tentèrent de nous séparer, invoquant la morale. Julien, blessé, menaça de tout révéler. Mais Chloé et moi, unis par ce chaos, commençâmes à explorer notre lien. Était-ce de l'amour romantique ou fraternel? Les conflits intérieurs rageaient. Les semaines qui suivirent l'interruption du mariage furent un véritable ouragan émotionnel. Paris, avec ses cafés bondés et ses rues animées, devint le théâtre de nos tourments intérieurs. Chloé annula les noces, prétextant un besoin de réflexion, ce qui déclencha une vague de ragots dans notre cercle familial. Isabella, furieuse, m'accusa d'avoir semé la discorde. Tu as tout détruit avec ton égoïsme, cria-t-elle lors d'un déjeuner tendu à la maison familiale de Saint-Germain-des-Prés. Ma mère, plus passive, murmura des excuses. Mais je voyais dans ses yeux le regret d'un passé mal enterré. Chloé et moi nous voyions en cachette, comme des amantes interdites dans un roman de Victor Hugo. Nous marchions le long de la Seine, nos mains se frôlant sans oser se toucher. Alice. Ce secret change-t-il vraiment ce que je ressens? Me demanda-t-elle un soir, alors que le soleil se couchait sur Notre-Dame. Ses yeux noisettes reflétaient les eaux troubles du fleuve. Je t'ai toujours admiré. Plus qu'une amie. Peut-être que c'était ça. L'amour. Mon cœur se serra. Comment naviguer cet océan de confusion? Était-ce un amour pur? Ou teinté d'une proximité sanguine qui le rendait à bout? Julien ne lâchait pas prise. Il m'appela un matin. Sa voix tremblante de rage, tu as volé ma fiancée avec tes mensonges. Mais je sais la vérité maintenant, vous êtes liés par le sang. C'est contre nature. Je raccrochai. Le sang bouillonnant. Était-ce de la jalousie? Ou une réelle préoccupation morale? Chloé, de son côté, affronta sa mère. Pourquoi nous avoir privés de cette vérité?
hurla-t-elle lors d'une confrontation explosive dans leur appartement haussmannien. Isabella, les larmes aux yeux, répondit, pour t'épargner la honte. En Espagne, les familles comme la nôtre étaient jugées. Ici, en France, j'espérais un nouveau départ. Mais le secret s'ébruita. Un cousin éloigné, apprenant la nouvelle, contacta Isabella pour des questions d'héritage. Votre père a laissé des biens en Andalousie, révéla-t-il. Cela ajouta une couche de complexité. Chloé et moi étions potentiellement héritières d'un domaine familial, renforçant notre lien sanguin. C'est comme si le destin nous forçait à être sœurs, murmura Chloé. Effondrée. Je la pris dans mes bras, un geste innocent, mais chargé d'électricité. Ou peut-être qu'il nous teste, répondis-je, ma voix brisée. Les conflits s'intensifièrent. Ma mère, rongée par la culpabilité, avoua plus de détails. Ton père m'aimait. Mais Isabella était sa passion première. Quand elle est tombée enceinte, il a choisi la stabilité avec moi. Cela me fit douter de mon identité. Étais-je le fruit d'un amour vrai? Ou d'un compromis? Chloé. Elle se sentait trahie. J'ai grandi sans père, croyant à un accident. Et maintenant, je découvre que ma meilleure amie est ma demi-sœur. Et que je l'aime peut-être d'une façon interdite. Nous décidâmes de partir pour un week-end à Deauville, pour respirer l'air marin et clarifier nos sentiments. La plage normande, avec ses vagues furieuses, miroir de nos âmes tourmentées. Alice, si nous n'étions pas liés, serais-tu prête à tout risquer pour nous? Demanda Chloé. Ses pieds nus dans le sable froid. Oui, répondis-je sans hésiter. Mais le sommes-nous vraiment? Peut-être un test ADN. L'idée germa, semant l'espoir et la terreur. De retour à Paris, Julien nous confronta dans un café du quartier latin. Chloé, reviens à la raison. Cet amour est une illusion née du chaos. Il sortit des lettres anciennes, trouvées chez Isabella, des correspondances entre nos parents, confirmant l'affaire. Voyez, c'est du sang partagé. Chloé blêmit. Mais je vis dans ses yeux une détermination nouvelle. Julien, c'est fini. Mon cœur n'a jamais été à toi. La trahison de Julien fouillé dans les affaires familiales nous unit davantage. Mais Isabella, apprenant cela, explosa. Tu détruis tout? Chloé, pense à notre réputation. Elle menaça de couper les ponts, invoquant les traditions espagnoles où la famille prime sur tout. Ma mère, intermédiaire, tenta une réconciliation lors d'un dîner à Montparnasse. Nous avons tous souffert. Pardonnons. Mais les blessures étaient profondes. Au milieu de ce tumulte, mes sentiments pour Chloé s'approfondirent. Lors d'une promenade nocturne au jardin du Luxembourg, elle m'embrassa sur la joue, un geste chaste, mais qui alluma une flamme. Alice, malgré le secret, tu es mon encre. Je sentis les larmes monter. Était-ce possible? La société française, tolérante envers l'amour LGBT. Mais comment affronter le tabou familial? Le point de non-retour arriva quand nous décidâmes du test ADN. Dans un laboratoire discret de la rive gauche, nous attendîmes les résultats, main dans la main. Quoi qu'il arrive, on affronte ensemble
murmura Chloé. Les jours d'attente furent insoutenables, emplis de doutes et de confessions. J'ai toujours su que tu étais spécial, avouai-je. Ton rire andalou, ta passion pour la peinture comme si tu portais l'Espagne en toi. Même à Paris. Enfin. L'enveloppe arriva. Tremblante. Nous l'ouvrîmes dans mon appartement. Les résultats, pas de lien sanguin direct. Comment? Balbutiai-je. Une note expliquait, erreur dans les récits familiaux. Le père de Chloé n'était pas le mien, Isabella avait eu une brève liaison avec un autre homme. Le secret était une fabrication pour couvrir une infidélité. Le soulagement nous submergea. Chloé pleura de joie, nous sommes libres. Mais la trahison des mères nous laissa amers. Elles ont manipulé nos vies. Dis-je. Nous confrontâmes Isabella et ma mère ensemble. Pourquoi ce mensonge? Demanda Chloé. Isabella s'effondra, pour protéger ma réputation. En Espagne? Une enfant illégitime. J'ai inventé l'histoire pour que vous soyez unis comme sœurs. La phobie se transforma en compréhension. Elles avaient agi par peur. Dans une époque moins tolérante. Pardonnez-nous, implora ma mère. Chloé, magnanime, répondit, le passé est passé. Mais désormais, la vérité guide. Avec ce voile levé, notre amour put s'épanouir. Julien, acceptant la défaite, partit pour Lyon. Isabella, lentement, s'ouvrit à l'idée d'un amour non conventionnel, influencé par la modernité parisienne. Peut-être que l'Espagne en moi doit évoluer, admit-elle. Pourtant, des doutes persistaient. Était notre lien forgé par le mensonge? Nous décidâmes de voyager en Espagne pour explorer les racines. Le voyage en Espagne fut une révélation. Un pont entre notre passé fictif et notre avenir incertain. Nous atterrîmes à Séville sous un soleil andalou brûlant, loin de la grisaille parisienne. Chloé, avec son héritage espagnol, semblait revivre, c'est comme si je rentrais chez moi, dit-elle en arpentant les ruelles étroites de l'Alcazar. Moi, Alice, je découvrais un monde vibrant de flamenco et de tapas, où la passion coulait comme le Guadalquivir. Nous visitâmes le domaine familial près de Grenade, une finca aux murs blanchis et aux oliviers centenaires. Le cousin nous accueillit. Surpris, Isabella n'a jamais parlé de vous ainsi. Il nous montra des documents anciens, lettres, photos jaunies. Votre grand-mère était une rebelle, fuyant le franquisme. Cela humanisa Isabella, sa peur n'était pas vaine. Mais au cœur de ce voyage, nos sentiments s'intensifièrent. Lors d'une soirée flamenco dans un tablao, Chloé dansa, ses mouvements fluides captivant l'assemblée. Je la regardais, hypnotisée. Alice, danse avec moi, murmura-t-elle. Nos corps se frôlèrent dans un rythme passionné, sans dépasser les limites, mais chargés d'émotion. C'est ici que je réalise, je t'aime. Vraiment? Avoua-t-elle plus tard? Sous les étoiles. De retour à Paris, la réalité nous rattrapa. Isabella, apprenant notre proximité, réagit violemment, c'est contre nos valeurs. Même sans sang. Vous avez grandi comme sœur. Une dispute éclata lors d'un thé à l'hôtel Plaza Athénée. Maman,
L'amour n'obéit pas aux règles, répliqua Chloé. Ma mère, allié inattendu, intervint, laissez-les. Nous avons assez menti. Julien refit surface. Envoyant des messages menaçants, je peux tout révéler à la presse. Était-ce du chantage? Chloé paniqua. Et si notre histoire devient publique? Je la rassurai, ensemble, on affronte. Mais intérieurement, je doutais. Était notre amour assez fort pour survivre au scandale? Le climax survint lors d'une fête familiale à Versailles. Isabella invita tout le monde, prétextant une réconciliation. Mais Julien y était, invité sournoisement. Chloé, reviens-moi, implora-t-il devant tous. Elle refusa, mon cœur est à Alice. Isabella explosa, c'est une abomination. Les invités choqués murmurèrent. Moi. Je pris la parole, l'amour n'est pas un crime. C'est vous qui nous avez piégés dans vos mensonges. La révélation publique du secret familial causa un tollé. Des cousins espagnols repartirent outrés. D'autres compréhensifs. Chloé et moi fûmes ostracisés temporairement. Peut-être qu'on devrait partir? Suggéra-t-elle. Effondrée. Dans cette tourmente, notre lien se solidifia. Nous emménageâmes ensemble dans un petit appartement à Belleville. Quartier multiculturel où notre amour passait inaperçu. Alice. Malgré tout, je choisis toi, dit Chloé un soir, nos mains entrelacées. Mais un twist inattendu, une lettre d'un avocat espagnol. Vous héritez conjointement de la finca. Isabella. En geste de paix. Nous léguait le domaine. Pour que vous construisiez votre avenir. Nota-t-elle. Cela apporta de la profondeur, pardonnez ou non? Chloé hésita, elle nous a blessés. Moi, mais elle évolue. Nous décidâmes d'accepter. Transformant la finca en refuge pour artistes LGBT. Un hommage à nos racines. Paris nous vit grandir. Nos amis nous soutinrent, organisant des dîners où nous partagions notre histoire. Vous êtes inspirante? Disait-il. Julien. Finalement. S'excusa, j'étais aveugle par jalousie. Pourtant, des nuits d'insomnie me hantaient. Était notre amour né d'un trauma? Chloé me rassurait, non. Il était là avant. Les mois passèrent, et notre relation s'épanouit dans la discrétion parisienne. Nous explorions la ville comme des amantes neuves, pique-nique au Champ de Mars. Visite au musée d'Orsay où Chloé peignait des esquisses de moi. Tu es ma muse, murmurait-elle, ses doigts effleurant le papier. Mais les ombres persistaient. Isabella, bien que distante, envoya des cadeaux, un châle andalou pour Chloé. Un livre sur l'histoire espagnole pour moi. Des pas vers la guérison. Commentai-je. Un conflit nouveau surgit, Chloé reçut une offre de travail à Madrid. Pour une galerie d'art. C'est une chance de reconnecter avec mes racines? Dit-elle. Excitée. Mais cela signifiait séparation. Et nous? Demandai-je. La voix tremblante. On survivra. L'amour vrai endure. Mon cœur se serra, étais-je prête à la laisser partir? La décision fut déchirante. Lors d'une promenade à Montmartre. Elle pleura, Alice. Je t'aime. Mais j'ai besoin de me trouver. Je compris, son identité. Bousculée par les mensonges. Réclamait exploration.
Va. Mais reviens, répondis-je, masquant ma douleur. Son départ fut un arrachement. À l'aéroport Charles de Gaulle. Nous nous enlaquâmes, ce n'est pas un adieu. Paris sans elle était vide, les rues semblaient grises. Je me plongeai dans l'écriture, canalisant mes émotions en un journal intime. Des lettres arrivèrent, Madrid est vibrante. Mais tu me manques. Puis, le silence. Inquiète. J'appelai, tout va bien? Elle avoua, j'ai rencontré quelqu'un. Une artiste espagnole. Le monde s'effondra. Trahison? Ce n'est pas sérieux? Juste une amitié? Assura-t-elle. Mais le doute s'insinua. Je confrontai Isabella, votre fille me brise. Elle soupira, Chloé est comme moi, passionnée. Impulsive. Ma mère conseilla, donne-lui du temps. Le point culminant, Chloé rentra pour Noël. À la gare. Elle m'embrassa sur la joue, Alice. J'ai réalisé, c'est toi. Mais j'avais changé, la distance m'avait endurci. Et cet artiste? Elle rougit, une erreur. Pardon. La réconciliation fut lente, emplie de discussions profondes. J'avais peur de notre intensité. Admit-elle. Nous décidâmes de thérapie. Pour guérir les traumas familiaux. Isabella, évoluant, nous invita en Espagne. À la finca. Nous reconstruisîmes, plantation d'oliviers, atelier d'art. C'est notre havre? Dit Chloé. Julien réapparut. Marié désormais. Offrant son amitié, je suis heureux pour vous. Notre amour, forgé dans le feu, devint résili. Paris nous vit défiler à la Pride, main dans la main. Les années consolidèrent notre union. La finca devint un symbole, un lieu de tolérance où des couples LGBT venaient se ressourcer. Isabella, retraitée là-bas, s'ouvrit enfin, j'ai eu tort de juger. Ma mère visita. Et les deux femmes réparèrent leur amitié brisée. Chloé et moi adoptâmes un mode de vie nomade, Paris l'hiver, Espagne l'été. Nos carrières fleurirent, elle en artiste, moi en écrivaine. Ton livre sur notre histoire est touchant, me dit-elle, fière. Mais un dernier conflit, la maternité. Chloé voulait un enfant, moi. Hésitante à cause du passé. Et si on répète les erreurs familiales? Elle répondit, non. On brisera le cycle. Nous optâmes pour l'adoption, accueillant une petite fille d'origine espagnole. Comme un cercle fermé, murmura Chloé en la berçant. Julien devint parrain, bouclant la boucle. Aujourd'hui, sous le ciel parisien, je regarde Chloé et c'est, notre amour, né d'un chaos, est une victoire humaine. Les secrets nous ont testés, mais l'honnêteté nous a sauvés. Paris, témoin de nos luttes, nous enveloppe de sa magie éternelle.